Ale, kipa um tah in tuni hin hiche laiya, hepa hi, tahsa damna toh Pathen jal in ama jong hisel nalai in, nidang lai, hun dang laiya, gam le nam a dinga ana kipehna ho le ana tohna ho, thusim lekha a kisun ti ho jong umlou a, amo man ding hi amaho thusim loupi tahtah ho aman jeng ding hi pamai akisah in. Hiche chun ana hekhalou hon jong ihet uva, vetjui thei, thusim loupi tahtah anei ho hi ama kamcheng tah a ngai jong akinom in. Ama hi Mizo Independent Movement laiya, MNA, Mizo National Army a ana pang e ti thu jong akihe in. Midang khat le ni jong chu ana kihoulimpi tan. Hijongle tuni hin ama hi first batch a ana pan thu jong akihe in. Abul suloi ahi jeh chun ama toh houlimna inei diu ahin, angai hon jong atop chana nan ngai dingun Pakai minin kahin temin. Chule ama hi koi hija, ama le ama hung kiphondohna le apenna aseiletna ti ho jong hi themkhat ama le ama hi hung kisei mai le kipa min tina hepa. Kipa me. Tuna kei jong dama kana um a. I thusim u sei thei a Pathen in damna eikoi jeh un amasapen tah in Pathen kathangvah e. Kei kahi le, thinglhang lam tuhin Tamenglong akitin, masang lai chun Laijang kitin. Laijang gamsunga Santing kiti, eimi kho lah a kholui pen, kholen tah khat Santing a peng. Kei hi kahi le 1945 a peng kahi. Achea kon chun Naga gal ahung kisei in chea pat chun keiho, 1958, 59 in, Santing a konin kahung kichauvin Tuilang Gilnal kho a kahung seilen in ahi. Hiche chu ahin, kahung kondohna le, kahung dohna chan chu, keima umchan chu kaga sei e. Ale, kipa min na. Ale, ga kidong kit mai len na. Nidang laiya chu Manipur jong hi state na hilou lai, Mizoram jong hi state na hilou lai, hiya na nangho loi, khangthah hi lai, gollhang til lai ho chun. Chea chun, eiho, Mizo ho iti diham, eilang Kuki ho iti diham na. Hiche ho hi iti dan a Mizo movement a chu pan nahin la uva, nana toh khom uva, itobang nana sei khom u le hitia chu lungkhat thakhat a nana pan khom u ham? Akipa me, mihem tamtah tuni chan gei jin ahephalou va. Ahilou le MNF ho, ahilou le, gal a na pang ho akiti le nuisat in jong, mihem tamtah in einei uve. Hiche hung kipat dan hi ahi a le, i kihou pat nau insung mi ahi nauva hin, 1964 a pat na hi kihouna hi ana kipan ahitai. Acha, i khat jong chu alim chu ka soi nge o. Ahelou hon aga het theina din, 1964 a kihou pan ahitauve. Chua jong hon alim a um soh kei e, eimi ho min, Lusei ho min jong um soh kei e. Eiho nam khat, thisan. Hiche kihouna hi hoilai mun a kihouna ham? Hiche hoi kum mun ham, Konpui kiti jeng a. Hiche masanga jong chu. Churachandpur tina chu. Konpui a hi a. Acha hi Mizoram a jong ana kihou jap dan hi chu. Hiche Konpui a chu kisei a na. Ana kihou uva. Hiche jong tilou a chu, 1965, January tarik 15 apat, hiche insung mi hin ahilou le zalenna del ding hi ana kihouvin, hiche laitah chun Kuki ho a ding chun KNA ana tiuvin, hiche a president chu ahile Paolen, Pu Paolen Khanglai hi. Saikul Haosapu chu. Hello, hello. Saikul Haosapu. Hiche chu ana hin. Ana kihouvin tarik 15 apat tarik 18 chan hi. Akah lah chu tarik 17 chu, ipi jeh ham tile, 17 a chu kichai thei in, ahivang map ni ahi kha sa, 17 chu map ni ahi kha jeh in, 18 chan in akihou in. Chua pat na hi MNF in movement bol chun, sopi u le nao, ihi nau in pan la khom u te. Ti dungjui a hi. Umdan chu akikhen thei pouve, itoh khom ding u, ineh khom ding u, zalen isat diu hi. Zalen isat diu hi. Ale chia chu, nang het dan a chu na. Koi ho meeting convener hiuva, koi ho secretary hiuva, hichea chu koi koi ajao am ti ho, het thei um am? Kipa um e, kipa um e. Chuni a conduct ti da chairman ti chu na. Cha, amin jong kison cha, HK ti ham. Cha, HK Boisoka hi. Ama hi chairman chu. Ama hi thusep ma panga. Lekha sun chu le eiho langa hi a le Haokholal Thangjom. Ama hi lekha sun hi. Hichea chu ana kihou uva. Inam ho tha ho thisan khat ni hin zalen del diu hi. Tia hichea hi kihou lhahna anei u hi chuni hi. Chuni a pang chu amaho lang jong tamtah amin chu, amin chu kisei hih ta jongle. Umdan chu hiche campaign seikhomna hi Aizawl a hin bol u, Aizawl a kona chu Lamka hin bol kit u, na. Iti chu 64 langa hi, a Lamka khat pi ta, Aizawl a, na, achea hung kipan ta chu. Achea chu final chu ahile 60 langa. January tarik 10 langa pat 18 chan chu che chu akichaina. Ale che chu Konpui Churachandpur Lamka a seichai uva chu Motbung a kisei kit, Motbung a kona Kangpokpi a kisei kit ti ho jong um a. Chuvang chu ahile lamkai ho chun na, Palal Khoente ho ha mo chun, eiho movement ibol diu tai. MNF a zalen gal isat diu tai. Akiti a chu keiho jong chu, Tuilang lang se chu, Palal Khoen, Senator pa chun ahin sei a. Chua pat na chu, Hilanga IT Road Tuilang langa ho campaign hung bol na. Tuilang langa. Achi masanga jong chu, Kuki Olympic kitia Keithelmanbi a jong um chia chi thu hi chia pat a chu hung kisei pan a ta. Achi hung kisei a, keiho lang sei sei chu ahile, hung kikhop uva mi 70 80 hi training kana bol pan u ta chu. Achi ding sei sei chu. Oh, che chu training masapen ahi mai de. Training masapen. First batch nahiu chu na. First batch te chu. Chia chu nang jong najao ta. Jao, jao lou di chu kei. Nangho first batch chu o. Nangho masanga Mizoram a jong first batch ana um, training hin chai ti ha ahilou le. IT Road lang chu masa jo ham? IT Road lang, amaho chu ana um sa ta va na, gal akap sa ta chu, hung kipan ta va chu, amaho na kipan va ta chu. Akipat jo a, eiho langa dinga chu keiho chu first batch chu kiva. Achea kei jong chu, ipi ti dam, sepai pangsa ti dam, Manipur Home Guard na training phatecha kana la chu. Hia chu kei hi training instructor a kapan a, mihil a kapan chu lamhil a. Haijol a hi. Haijol chu Lasan. Haijol, Lasan gal a na. Achea chu kum va cha. Camp kana nei chu. Camp kana nei chu. Ka camp masapen ti di dan chu. Hichea chu kum va. Lam ho them chu kana hil chu kei hin. Achea kona chu kum hei ding kona ka kipat doh ta. Ka kipat doh va. Chea kona hi mi chu loi khat sese chu bus a cheu chu. Akei chu le, Palal Khoen senator pa na. Ama toh kana kivop na chu. Keiho chu lampel a kahung chu. Langka langa kona hi Vakapkhoi langa kahung len thau chu. Lalkholun, kei, Palal Khoen chu le Lamjang keiho hi atuma kahung chu officer ho chu na. Hitia chu kahung le. Ala Lamka ka kalhun ta chu. Loi khat chu hoi kum kum. Akhomin ho kahe thei thei hin. Lamka phah masanga eimi kho ho na. Koite ti ho ipi ipi ka ti. Mantripukhri pu va, kho neo neo va ho ka kihop khen u chu. Ka kihop khen uva, amun mun a ka um u le. Eihung po diu gari chu hung vah thei talou. Eihung po diu ti chu hoiya nache got u? Aizawl lang che ninga chu, akona chu Khonpui lang eipo diu chu gari in so diu chu. Chia che ho chu training nachai phat uva chu nache u na. Training chu lha ijat nabol diu ve? Training chu lha khat ham lha ni ham bou chu training chu meipum jao lou chu. Oh, hichea training chu ijat mong mong nei diu ve? 70, 80 lang kahiu chu. Hichea training ho chu eimi keuseh na. Eimi keuseh. Chu chu hi a. Achea kona chu, amaho hung ta chu, keiho khat langa chu, bus a chu kitol uva, kho a um ma chu, Lamka langa kho. Ahile, Keiho chena ding ho chu, achu chu nilhah a hi gari khat, truck khat hi hung a. Achu a, ato hung dol, achu a chu kakithun u. Konpui a kache u chu, Konpui a kani chon kit u chu cha. Konpui a kani chon uva, Konpui a kache nikhat kani chon uva. Nilhah a hi, che gari mama chu ato hung dol kit chu. Achu chu hung a, cha chu kakithun lut uva, Singngat lang kajot u ta chu. Acha hi Konpui a kona hi, keiho lah a chu, Mizo ho ti di tan chu, Lusei ho ti di ahi jeng na. Remmoia kati hi, ama seh seh. Hung ja uva, eipui ding uva hung chu, kholanga Mizoram a, Polranga um, Renga kiti ham khat ni keiho puiya hung asa. Achu chu kache uva, Singngat kaphah masang a, eisolhah tau chu. Cha eisolhah uva kakenga, ol ol a kachang kachang a kache u chu. Ale Singngat khel lang panga ho, lang chena ding lang panga chu, hung kachang kachang a kache uva cha, Mizoram a imanchah diu. Lekha themkhat khat po te, ati uva. Lekha jong chu, lekha theng ho na, paper ho themkhat kapo u chu. Kapo uva, kachuti cheu. Kalel gam phat uva, Paite lah ahi phat na hi. Ai, ilel behseh tau Paite ho. Amaho vang posah taute tha lau ten ti uva, chu tha kala uva, te Lusei pa hung chu ja uva chu. Keiho lah hung ja uva. Akho gei uva, eipui chu. Ata chu kachuti cheu. Langa chu Mizoram kagalhun uva. Kenga nache u chu. Kenga kache jeng. Singngat a pat na kenga kalhun kei chu. Che akah lah chu kisei da jong la. Akah lah hi nageh pa ji uva, nache ji uva, nageh pa ji uva, kache ta chu kache jong. Kathilbol u khat chu ahi a la. Burma gam khat hi India sunga lhang khat alut um a chu, Mizoram le khat langa khun a. Guite kul a khun. Langa chu, kaga kipalpa khat um a chu, Burma gam khat hi. India a kona hung sunglut. Achu kom lai tah a, ka pa Lalkhoem Senator pa chun. Chea Mizoram isut uva, ivui diu ahi ti uva. Lampi a chu song khat na chu Mizoram kati uva, kavui uva, kadalhah u chu. Ijam tile tu geiya jong um lai lam bai chu. Jou teng le eiho gam le tina chu na. Eivui sah uva. Ale na. Hichea Mizoram a chun training ana thah bol beu ham, hichea chu iti panlah ding, iti banga nahung kivaihom u hitam? Eiho, eimite hi na. Akoi hijongle, training kabol e ati, training behseh umlou ahi. Einu namte hi, hinauva hi, meipum chu imu uva le kithem jing khat na, gal bol a themsa tabang khat na, Pathen thilpeh ti di mai chu na. Pathen thilpeh. Gal inei jing hina mang, hiti tabang a hi, um khat jin nam hiu chu. Koimacha jong training atuma jong um deh talou. Hita chu kikap jing a. Hia kache u le. Ale, Polranga kona kache u le. Phullen tia, Phullen lang kaga jot. Phullen. Phullen chu langa hi, cha lampi a hi, Momrang kham kiti, Mizoram a kol sang, kol asang pen na. Isangkhol jong chu, ijel tuma sel a le, ikom hung lhung kit jeng chu. Hui in asem doh na. Hui in asem doh. Hita pu nei jeng chu. Cha jong kamin u po kasut u chu. Achi Christmas a dang sel kai ho jong chu hung uva. Acha chu kaum uva. Christmas kaman. Cha chu kit na chu Phullen a lung pon tam kit a cha New Year chu langa chu kaman kit na chu. Kaman uva. Kaman jou jou uva hi, tarik 5 hi Jong In kiti, Lusei ho, ho ti di tan te Mizoram a na. Amaho acha chu kaum u. V Battalion a keiho hi join kabol chu. V Battalion chu laiya chu. V Battalion ti chu. Vanapa Battalion ti chu, oi khat V Battalion ti uva. CO chu le Pu Lallena hi na. Chu laiya dinga chu Mizoram a dinga hangsan pen hi chu. V Battalion chu. Cha chu join kabol. Cha kakihom khen tau chu. Keiho loi group chu le Bangladesh na noi langa hi. Meicharang la dinga kache tau chu. Loi khat chu mi phabep khat kadalhah u chu. Mizoram a, ipi tia, Tolbung kho kiti chu bong lhu tabang chu. Tolbung cha sepai to chu. Sepai ho na Pathen toh hung jong leu chun. nei jou hon te ti hamthang hoina, noisena thu asei chu. Kiletsah. Cha hi V Battalion ho, chi kom hi adel khum ta chu. Christmas lai ta na. Adel khum le, achi ho anung hun thop ding chu. Camp a kadalhah u, Lungpon camp a kadalhah, mi 30 ham khat chu na. Achi ho chu ambush ana bol u amaho hin. Mi 30 ham ahung ve ti le ambush khat Leilek khu koma hi abol u chu. Abol le ahung phat uva hi 30 seh lou ta chu. Mi camp khat kisumangna a ve dinga hung ho chu tamtah hung ta chu. Hijeh a hi, che kha ana kap le, ajou jou talou. Cha hi, amaho eiho lang chu mi 30 bou chu. Amaho lang chu aja hung kitol ta chu. Phat na eiho lang kiti tan tin chilai a hi chin. Chia hi keiho loi la a, Manipur a chia aja hi. Lamjang, Chungthang, Remmoi, Seilet, Lalkhokai, mi nga jao hi chu. Achi mi nga na, Lalkhokai hoiya kona, hilanga chu ana umsa ham kahet man lou chu, ama hi kilhonpi kahet lou chu. Adang sese vang chu kahet na na. Kilhon khom na. Ama jong hung jao ta. Akikap le amaho lang vang chu 50, 60 akap diu chu. Eiho lang chu le mi ni, Seilet le amin jong kahet ta, Lusei ho khat akap diu chu. Te chun ko khat alumin ati bang banga chu ko khu khat na vui u chu. Chuteni. Amin jong chu muna chu nan vui den u ta na. Cha Leilek a hi vui den ta chu. Alhan jong YMA hon phatecha sem chu. Khonung sanga che lhanmol asem uva chu, Mizoram a lhanmol asem uva chu, athop uva. Oh, agu chang ho chu apo uva, apo uva, khulanga avui kit ta chu, asem ta chu. Hiti chu hin tin. Ache aja uva hile, amaho chu hiya. Seilet cha chu Seilet thia chu, eiho. Mizo te, te inko te to. Thisan alun khom patna chu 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 chu. Tarik 12 chu. Iti kum? 1970 le, 67 na. Acha hi January tarik 12 a hi. I thisan u lung khom pan a so. Martyr sang ta. Martyr ama, eimi le Lusei ho khat so. Amani cha chu thi a. Akisukha chu le, tama chu eiho langa kisukha chu le, Pu Lalkhokai Chongloi hi na. Ama jong khatvei kap chai phat uva lampi a dinga kap dia hol le, adin le an kap le mal kap kha chu. An kap kha ama hi kisukha chu. Mi ko lang kisukha chu. Pu Lalkai jong hi, ka loi la uva chu a Manipur a kache khompi Remmoi kiti, khat Lamka ho na. Amaho hi ipi ham Jaijo a cheng hi diu ham khat chu um. Ama hi milen pi tah ante Pu Lalkhokai chu go jong chu a chu um. Acha hi ama hin apodoh chu. Ama um hile podoh ding jong lou chu. Hiti lou le. Pu Lal vang chun kei imu jong home guard na hung kisurrender chu va chu. Pu Lal in vang kei vang eitha lou ding, ati chu. Remmoi in podoh le thi thei chu. Remmoi in apodoh chu. Hiche chu ana hi a. Ale na. Hiche Mizoram sunga chu na phat jouse u na man u ham, chea kona chu East Pakistan ahilou le Manipur, Arakan, hoilai lai a na che u ham? Chea keiho vang chu Mizoram sunga chu ka um jeng chu. Na phat tam lou chu na. Phat ani keiho sese chu. Keiho hi. V Battalion ho chu. Keiho V Battalion a ka join u le mi khat ka thi ta. Keiho ka thi, khat ka thi u le second batch so. Pa Demse te ho ti di dan ta chu. Ama lamkai na va hung chu. Mi phabep hung lut kit u na. Pa Demse vang chi masanga jong hi ache sa te. Amani vang Pa Demse le Pa Lalkhoen vang hi um dan Mizoram a hi. Na lha jing hon dan, um dan hi. Movement ding kon nang a jong hi na. Abul sua pang na. Ta jong chu ka ginchat dan hi. Pa Demse hi mi apu ja hung a dan a ka gel chu um. Ama lamkai na hi. Second batch so mi ijat ham khat ahin pui kit chu. Ala mong ana. Nangin first batch a na lut khompi ho chu phaten he, na het tho di ya. Midang second batch ho, third batch ho, vel vel a hung lut ho. Eimi lam Manipur lang mi ho jong chu na tam het tho, na het kim so de. Ka het tho chu, amin jong cha kisun tho chu. Ale na pa. Hiche ex MNA Association hi hoilai a hung ding pan Manipur ho ex MNF ho chun achom a na kiphu ham ahilou le center langa hung kiphu ta. langa branch a um nahi ham. Nangho hin natup u le nadoi u chu ipi ham? Ti gasei u. Keiho vang hin doi le tup jong chu nei hin. Chi Mizoram a hung kipat ahi. 1987 a Mizoram a ex-MNA tia kiloikhom ahin sem a. Chua kona chu Manipur a Kangpokpi a hi, Manipur a dinga amasapen a kiloikhomna kahin nei in, tuni chan geiyin jong kiloikhomna kanei uvin. Chutile phat khat khat kum thum dandan hile lamkai kilhenna um jin. Kei jeng jong kum 2019 in Mizoram a Aizawl a assembly a kache in. Hiti chu ahi. Imacha chu kanei pouve, ahivangin ni kum 2020 chun Konpui a Zo Kut, Zo Kut, Zo Kut ati uvin, mo a kiloikhomna kimuto thei jeh in, Mizoram CM pan sum sanction abol a, chua chu ka kikhom in. Ama jong hung na? Ama jong hung, mona hung kimsoh kei a, MLA ho. TN Haokip hoi koi koi ta houlimna nei soh kei se. Chua houlim chu ipi asei em tile, tua hi Pu Laldenga, ikhat politics jong thikong ahilou akivui doh tabang ahitai, akivui ahitai, ima kan lou ahitai ji. Chukit le isopite, amahon jeh le ngainom lou diu, isopite na kati a jong, asei vang vang amaho a jong thakhat khat hi. Ima hilou diu hi. Tua ICU a kikoi ta, thikon ta, ti nai chu. Chi chu ta chu, chi tua hi, eiho, thingbung khat banga idin uva le tu eiho ding lampi me ti chu. Aman asei chu, asei ve. Tua pe Modi in, ipi ta, homework khat jong eipe ti jong asei chu. Acha thing mong phung khat kaphu uva cha chu, lei themkhat kakoi soh kei chu. Acha, acha. Ama sei toh kithoa ta hi, ihung dinkhom dan ama sei tabang hi. Hung hi dingin kamu thim in, kipa um kasa in ahi. Achi chu. Ale na. Hiche ex-MNA kiloikhom ho chu, Mizo sepai a ana pang ho, army ho jouse chu nahop khom u ahi na. Thina man a kijang nadop itobang nabol uvam, ahilouleh long kivuidohna a sepai khat chu athi ahile, iti sei ding ham, India flag khat kikhu ji ti tabang ho um a na. Chea sepai ho a nathi u le, itobang nakikhu um am? Keiho thi le mang ahilou le kaloi ho athi teng le, ache alhan ahilou le along bul a na. Along bul a hi, che hi katahpeh ji. Oh, oh. Pathian le kan ram tan mo. Ex-MNA Association. Established 1987. Oh. Cha hi. Che hi um dan chu headquarter te toh thakhat nahi ve. Headquarter te an eipeh u chu che. Oh. Ache toh katahpeh a, chukit le, atu le tua chu, a Worldman pu MNF in na, Worldman apu jeh a chu, chong katahpeh ji chu. Achong hi na, chong hi keiho, tu le tua. Ale tua hi nang lamkai nahi sunga na. Hitabang ex-MNA ho ana thi ijat tabang hi, nangin tumpon, lungpon hi nagakhu a? Atam ta e, chuvang hi. Ahivanga phatecha katah chu le, ka treasurer pau, Khuplun kiti Chongloi na. Ama thi ni a hi, achong katahpeh a. Acha chu keiho, Mizoram a, cha chu Vice President in, CM a hi. Alim jong kaga thot chu. Oh. Ale, ka president pau le tukum na. March la gal kipat chu chu. Ajang chu kaga tahpeh kit. Jang chu katah houlimna phatecha kanei chu. Neiho, nei nuisat sat uvin sopi u le nao. Tuna hi ahilou le kanatoh kau tua, namu na uvem. Tua khom eidinpi uva. Isopite tailou eidinpi um. Chief Minister pan ipi asei em? Nei nuisat ho chu kanatoh nau tua aga nalo hi. Nei nuisat sat chu tun gel u. Chief Minister pa chun, kaneh le naneh diu, kadon le nadon diu, ati jeng chu na. Kipa um dan chu. Asei dan chu da, kache. Che chu kei kadam a kache lou chu. Hiti chu eingailut dan chu chan geiya chu ngailutna einei u hiti sumil lou. Inge tua C. Zaman ati chu. Ex-MNA president ana tu na. Tua chu ama ana tu laiya hiche lekhabu hoitah hi ana jih in che ho. Manipur a Eimi lang ga kiti chom le hiche ho chu Joshua Battalion ati na. Joshua Battalion. Zalenna sual lai 1966 to 86 kum 10 sunga Manipur a Zo nahthlak te Zoram sana an chet suh dan. Manipur a sopi ho Zoram huhdohna dinga ana kalson dan ho ti thusim ahin. Hiche thusim hi memorial na hoitah khat ahin, kipa um in, hitabang jong nana nei hi. Hichu, kipa um e chu. Sijam a hi, tila chu che bol lai chu le vice ana pu hi ane. Tua hi president ta chu. Tila chu vice president ne chu, keiho association a hi na. Tua president ta chu. Ale na. Hiche laiya independent movement ana bol a lamkai Pu Laldeng ana. Amaho loi chun map ho gam le go hi iti ti hi tia hi ana del uvam. Kati chu tua Mizoram khu Lushai Hills ana kiti le, hiche bou bou khu ana tup u ham ahilou le, eiho lang jong ahop ahilou le, Burma lang jong, Chin Hills jong ahop ti ho, Chittagong Hill Tract iti ho jong ahop, Tripura jong ahop ti ho hi, a map line hi itobang ham? A map chu asem ma umlou vang a ta. Nasei ho sese chu ahop chu. Eimi umna sese ahop chu. Ale hiche laiya chu na. Bawm gam a kona mi ho jong jao, Tripura langa kona mi ho jong jao, Chin Hills langa mi ho jong jao a phat tia MNF a chu independent movement chu ana bol u ham? Ahilou le, a Mizo ho toh Manipur langa Kuki ho phabep chu ana bol mai mai ham? Hoiya hi da ham. Bona Burma langa kona jong Burma langa jong hung na. Mun tina ta nasei na chu jao chu. Keiho CO pa hi, hi a le. Pu Lallen a jong hi Burma sepai chu. Burma sepai a kona hung doh chu. Pu Lallen hi. Keiho V Battalion CO hi na. Hiti chu chu. Gam tin kikhom a chu. Acha, iboncha kei, inam jouse hi jao va chu. O, cha jong kisun soh kei chu. Ipi ti ha, eiho kiloikhomna ho jouse pang uva chu. Ahi chu, atamjo Kuki mina chu kiche jeng ahi ja na. Ale na. Tua chu independent chu imu jou talou hi ja na. Ale, amahon full state chu ahin kilah tauvin. Ale tua toh bangkhai ho hi donlou a um hitam? Iti ding hitam? Tua hiche hi, MNF, MNA a ana hai, retiree ahilou le kisurrender lou ho chun, hitabang hi abol jui nalai am ti ho hi nahet um am? Chuvang chu um behseh talou. Pu Laldenga hi British a che chu ama hi. Che ahile, achung thusei dinga, aga tem chu. Asapte chu mi ina kidoupi chu, keiho naho, ti sei ti va, eiho ana kidou hin. Nan chena ti chu, ikhat German ahi ti chu. German a ha kopi, cha kopi le, ama jong ache chu. German ten tu 12 ham kap le, pon san apha va. Phatecha welcome chu. A welcome hung to va le. Ipi ham nasap jeng. Pu Laldeng hi adoh ta chu. Mizo hin ti ta chu. Mister Laldeng a na fail tai. Ami chu nei nauvin, amin ahe tapoi ti ta chu. Hia hi, thingnoi mi a, man a nu ma pha siang na che thei. Ahi, chusang chu na umna te koma che na themkhat kilah tan, tilou a pha si na che thei ti, thingnoi mi hina na. Ti chu an pha na ama jong. Asuh ne helou phat na, a state hi ahin kilah na, a state ati vang a chu mi, tila chu, Lusei helou bou chu. Hia chu, Chief Minister toh, chu chu ahin kilah a hung a chu. Athah a bol kit diu hi ati chu, ama jong a fail chu ahi chu. Ahivang a chu chu aman bol man talou a. Heart attack ti da, ipi tham a sot jou talou na. Athia ta chu. Ahivang chu min hiche vang hi ding ahi ti chu lungthim a um a, abol kei chu ahetsoh kei chu. Hia chu, hilanga government toh hung kinopto ding phat na hi, themkhat mi achop khom a, athah thah ho toh na. Acha, ahi kikhat ni va chu, alui hon um chun meipum akop uvin, meipum pailhah ding chu, akap ding uve tiu chu, o kimu lou e ti chu na. Cha jong chu chen e chu, asei u chu. Hiti chu, hi chu. Ama cha hi a jong loss ama chu. Hia mi 507 ha, 70 tiam seh seh thingnoi a tile. Hijeh chun athingnoi ho seh seh, alui seh seh kajao kha lou ta chu Mizoram a jong, Manipur a jong. Hijeh a 80 Ki surrender aman, a surrender pi la chu jao lou tamtah um na. Chula chu alui seh seh kapan lou ta chu. Chua chu nang jong jao talou. Hoiya kajao da tha ngen min kha government toh kinop to de, tia min achom khom ahile. Khat cha cha Mizoram a jong ajao lou tam jo chu. Hoi phat na chu, 1987 a na ta association kahung kipat na chu. Oh, 87 a chu ipi association nan pat kit u? Tua ex surrender lou seh seh chun. Acha ajao lou seh seh chun a, ex MNA association kati uva chu hi chu. Tu geiya kache u chu. Ale hiche ex MNA association nan form u chun. Hichea ki surrender chu kapom thei pouve, tia. Mailang mano kit dinga pan nalah u ham ahilouleh ipi? Chong chu hitalou chu mi upa ngen ahi kei cha, keiho chu kijao lou cha, chanvo chang lou loi ti di dan ta chu. Mizoram ha, Manipur ha na. Langkhat na chu, amasa ho ki surrender pi ho chun, themkhat chu chanvo chang uva chu. Government toh kinop to uva na. Ale, hichea chanvo chang lou chu, eiho lang seh seh hilou a, amaho lang jong. Amaho lang jong atam jo nalai, chu tam a chu amaho lang jong. Oh, ale, Pu Laldenga statehood ahin lah jeng chu, abul lentah kipat a, ajona lang chu jum thet thut a um chu, adeilou loi um ti da chu na. Adeilou loi, Mizoram a keh khat chu. Chua jong amaho, chua amaho, pi ta keiho, gal lamkai, Pu Sangkoi jong tua kho, anop lou jeh a, Joro lamkai pu hung thi le amaho lamkai a pang a. Ka che chu. Ale hiche ex MNA ho chun. Joro chu ahin sot kit u. Joro hin tua isei sei sei gam ho chu lampi ahin vet kit gu tina ahi chu na. Chong chu asot jong hi behseh lou chu, ahi chu, achum lou jeh a chu Joro abol dam ti ham khat chu hi di a o. Ahi chu, chi di hi ti chu mong mong chu um deh lou chu. Ahi a chu, adeilou tamtah ma chu. Pu Laldenga, Chief Minister ahi lai tah hi, Pu Lalkhoian Senator pa toh kache chu. Hotel khat a kalhun. Hotel khat a kalhun, alhut chu ahile, Laldenga ho against dan chu, state lah deilou ho dan chu. Hotel a kona chu, hoi koma kalhun diu ham, ati le hotel neite chu, he jeh a chu. Nan loi le gol, nanei na chu la ta, hung toh na chu Pu Laldenga. Katoh hi, che uvin lang Assembly Hostel a ti, nadei nalai tah uva nalhung jeng un ti uva. Assembly Hostel a chu, eipui uva cha chu kalhun chu. Achea jong Pu Laldenga CM hi lai ta. CM hi lai ta. Hijeh chun kei kaji thi, kei kacha thi ti chu, Pu Lalkhoian koma chu, um man le hela chu, ex MNA ho office a kache u chu. Hita chu kou kou tin, hichan gei chu kana hi uva. Ale na. Gam le nam a dinga, thisan pal ngam a, chan geiya chu pan nana lah u ahi. Ipi le ajona lam chu kilungkhat lou tah in um jongle, MNF government in a form ahi jeh chun, pension ho hichan geiya pan nana la uvin tia, sum le pai muna ho, kithopina ho, pension ho beh namu umlou ham? Chuvang chu umpoi. Sei jong kisei nom lou e, ti chu nam dinga che hi a chu na. Kei vang chu kaloi ho jong nahon nom tah nanei ve, eiho nagenthei tah tin. Kei kalunghan ji chu, ei abul he hi a chu. Ahile nam dinga natoh uva le nikho thah nakon u ham, kati a kalunghan ji chu. Nikho thah u ipi le ipi nasei diu. Kei vang kanom poi. Eiho hi nam dinga iche ve, ati chu. Ai abul langa eiho nakihet vang chu ahilou tamtah chu. Mizo ho hung e tiva thingnoi ja thanop ma tamtah lut jong ma chu. Che ho sei sei chun ala mon state amu phat uva hi ipi ti da. Eiho jong eipe u ve ta, i khat va, amaho apan dan chu ahet lou chu, nam dinga apan dan chu ahet lou chu. Ya, eiti chun ihet hi ya chu, ahile, nangho ahile gam dinga, nam dinga napan u ham, ahilou le sum lo a nahung ham ta, asensa ji chu. Eiti chun. Ai chu, tua isei banga na. Itup ho chu, i gam u le i map ho jouse chu ana kilo jou ta hih jongle, i tohga ho chu aum ho jouse khu koi dang ahipon. I tu i cha, i sopi ngen ahin. Pathen in eiho i umna lang ho jong nikho khat teng le lampi in gonpeh ding ahin. Tua jong amaho jong nasatah in pan alah thu ho jong kimun. Hiche chu nikhat nia Pasei kam toh kasei ahile, aman, Pu Lalleng an, hilou, Pu Zoramthang in, tua hi changpal i at u ahi bouvin na. I kinekhop pon, i kilhing pouvin, i nekhop pouve ti hi akimu in. Nikhat ni teng le changpi i at thotho diu ahi. Lungneo pou ti ati khat um chu na. Hiche tabang jong chu um thei ding dan ahi na. Mi chong chu asei na chu. Chong chu nikhat ni chu asei sei kam. Chong chong ha sei a sei di. Athil in akodoh teng chong chu sei jong le. Chu chu sei ngai poi. Eiho chu nikho tha ahipouve. Nam dinga ahive. Kati chu. Ka umchan Mizoram a themkhat cha kachet dan, ahilou ka um sunga ipi ipi ham ti jong nahet nom diu katahsan in. Ka seidoh nom in ahi. Ka lhun lhun u hin, keiho hi. Hita chu mi khat kahung thi tauva. Chukit le second batch a hung ho jong chu mi khat thi a chu um. Hi khat aneh te ho group chu na. Amaho jong khat thi. Mizoram a khu long ni kahung kidalha u chu. Ache che che chu. First batch ho jong keiho jong khat. Second batch a hung ho jong khat. Second batch a chu le Satlal kati khat pi ta. Leikop sah langa khun um ve to. Ama chu ja. Ahile keiho batch a chu le Seilet kiti Selsi ho khat thi a. Ache a kana um. Ahile ka um sung uva hi, Mizoram, ipi ta President Lalnunmoi na. Ama jinu hi Keprana hi ahin mat tau chu. Ama hi volunteer ho ji ham ta hi amat uva le, ahin mat phat uva kei President pa ji kahi ati. Chapa khat jong nei chu amat. President ji kahi ti phat uva hi, lang Darlong camp a CRP camp lentah khat um a chu. Cha chu koi u ta. Cha koi uva. Ahile, cha ambush kabol ta. Cha chu battalion jouse kagop khom a chu. Kagop khom Kepran le, kei het a Kepran loi khat Thangmang chun, ipi ati la, Sol Eng ta, Sol Eng hilou pi chu. Kepran le Phaileng kikah a chu. Cha ka ambush kabol chu. Akon lai tah hi mi pasal nga ham koi chu. Akhut kiva. Cha ahin pui uva la leng uva man dinga. Alanga LMG kaphu to uva. Jan sun ambush kabol chu. Kabol men. Chu ambush abol e ati phat na len na apoh mang u ta chu. Apoh mang phat uva. Achang je. Nasa chu la. Alang tua LMG to uva lai lai ta chu. Ahangsan che pasal nga. Che ahin pui teng la, ala doh dinga chu kikoi kit ni chu. Ache ahung gel le lunghel hel kium a. Ache chu ahi thei lou phat na hi. 1970, 67, 67 March tarik 1 na hi. Keiho sese chu Sol Eng a hi Independent Day man. Independent Day hi March tarik 1 hi chu. Ama movement na kipatna chu na. Achu Independent Day kaman a. Acha chu loi khat se chu Darlong chu akeng chu anoi tah khu Darlong chu CRP camp lentah ma chu cha chu um a chu. Loi khat ambush abol uva, loi khat khongpi kakhet uva, marching a kakijot jeng u chu. Hia cha um ho, Darlong a um ho, CRP ho, cha pha na pha chu chu lai chu, te sing en hin tu. Chun, Women Society hita, khatvei chang CRP kakap lou chu. Kap malala chu mi CID thema ama le, na nam dinga pang lou em nahon ibola, iti tabang asei le, CRP ho chu na oimo jiu chu. Hichen geiya chu CRP ho chu lim jong kana limsah lou. Chulai tah a akhoh a chu Parachute Regiment ati uva na, lenna a lou lai pu uva an la tam lou chu. Chuho chu chu akhoh a. Chuho hangsan chu u na ma. Nia mo chu hangsan a. An lelhau jong chun lenna a kona min Parachute na an lelhau bou chu la amaho group. Amaho chu khoh a. Chai vanga chu Mizoram a chi pet tah chu 67, Hiti vel a chu, nom tah a lampi jot lou pi, kichau a chu India government. Acha chu, kei hi, ka mitmo te, mimo ka kisah vang chu, thil eisah ham, ka lutna pat a hi, aging non eichoisah chu. Aging non ti chu? Ye, Sten gun na, automatic na. Themkhat, pildom sese chu aging non hi jeng a chu. Ka choi u kibang chu, amon jong Sten gun le LMG ti ho, 303 chu, kihong thakhat chet. Amaho sanga, ahoi jep chu, ahile keiho a chu foreign a kila. Ken ka ga ngaito dan a, meichang meilou hi Pakistan a alah dan va kei sa. Meichang jong chu camp dunga chu benga kitung jeng sa. Man che, amaho a tilou a, carbine a kanei chu, birta ti va na, ato hi thing hi chu, alim chu hoilou chu, ahivanga chu magazine hi, atam kithunna jong, alhom kithunna jong um a, chu toh ka choi va, chu kit le, Spondo kiti hi LMG na. India LMG tabang lou chu. A barrel khu kikhel lou a chu. Achu chu magazine khat seh seh. Hita kikao tho a chu ta mui ho he tabang ma ta bol la chu. I het het chu la, long sunga chu khat lut sa hi jeng. Spondo ta agin jong pi na. Achu ho kanei, amaho sanga chu manchah chu kanei phat dan uva ama chu. Minu mipa nungah ho jong chu. Zalen na imu teng le kichen de ati le, petrol thao bei thao kisung tabang kei jeng. He, i lungthim chu na, kei kipah a chu, mi aga til thip dan chu na. Nungah ho chun. Zalen ni teng le, i kichen de aga ti chu, ei ti chu dinga chu, thao kisung a kibang. Ale na. Hiche laiya, Mizo nute ho, nungah ho, tulaiya, i boi lai uva, Meira Paibi hon, pan alah tabang uva hi, hiche laiya, Mizo nute ho, nungah ho chun, numei ho chun, ichan geiya, nangho kithopi a pan alah uva. Nungah ho chu hiche laiya chu na, meipum kap them soh kei uve chu. Ati chu. Nungah ho jong. Nungah ho jong ho da. Chomkhat hi grouping ahin ti uva. Anchang ima pe thei lou de atiu chu. Ipa na ipi ta eihon ti thei tia ilanga umlou chu na. Mi amaho thinglhang gam in tin. Ata ho ipi pi a le tui thei kiti jong mang talou amahon. Ti thei gopum kisem a, tui kithu kisem ho na chu a khom bol uva. Achu keiho lui khu langa kana um uva. Amahon chi sunga chu anchang ahin thun a, tui thal a dan a hung uva, hung uva, keihon lui khu a kana nga uva. Oh, chu, chu. Ka kilah jiu chu. Sipai hon na vet a le. Chu hai tui khai hi. Tui khai de ta sunga vang la, anchang. Anchang ma keihon khat langa kana kilah jiu. Ajeh a Independent Day ka man nau, sot le nga pat na, aban chu ka che kit lou. Kei umchan thusim themkhat ka sei le, sot le nga pat na chu kahung kipat nau ti ho, Battalion Headquarter VR, Demdum Camp, Tuirial pang ati, Tuilin pang khat chu ata che to le, ache a chu ka lhun. Cha chu keiho Battalion a VR chu, nungah jong mi ko ma chu. Acha chu ka lhun. Chang ka suh jiu. Keiho pasal hon ka suh, numei hon asem. Acha chu kan um khom chu. Numei jong mi ko um achu le acha chu. Nurse a mi kap loi. Bongpi nu cha jong um ahi cha ka Battalion uva chu. Acha, ale, Gamleng hat mi chu ka CO pa jong hin. Acha hi, Lusei ho khat toh kei hi eisol chu, ipi ati uva, Muijol ati uva kho chu, Muijol, khulanga jong Muijol ma chu. Acha Uithem pui a eisol chu. Uithem ka pui chu, ka pui a Gamleng uva ta chu. Gamleng a sepai ni hi kipui a gam ka len, ka camp lui lang uva chu che uva le, keiho camp bulu dinga chu, Assam Rifle ho, Army ho, hung kitol lampi a kitoh uva chu. Akitoh phat na, amaho jong lhu, amaho jong lang toh a lhu to uva, hung jam uva. Ka uicha u apui chu khat ahin kap dih uva. Khat pa hi jat chom a lhai a. Ama hung le lhai ta, mi khat toh hung hon a ta chu. Eiho camp toh a um jong, het mai thei u hi. Hijeh in i kichon diu hi, ahin tiu ta chu. Acha chu kichon ding ahin som uva. Acha chu kichon masang chia ka um lai tah uva hi. Kei jong hiche, hiche camp a ka um a hi. Kei jong hi, Section Command eipeh u chu. Pu Lallen a, Lieutenant Colonel ti ding ham, ipi ham khat chu CO pa hin na. Chungthang toh keini toh. Chukit le, Kei 2IC dinga akoi chu Lalthianghlima kiti. Tulbung camp a, very la pistol khat ahin kila, akikou jeng chu aman, ala ala u chu kikou jeng chu. Ajeh chu keiho chu eipa station command eibol uva. Achu akona chu kakithon jong chu hahsa chu la, bongpi jong jao, na. Achu numei, mi ko jong um nalai. Achu ko muna kaum uva pat na chu Manipur a hung na dinga von eite pan u ta chu. Hung te uva chu gamla a ana khui u ta chu. Achu akona hi, chomkhat jouva hi ka hi. President pa toh Lalnunmoi te ho loi, Seitol camp a hi, aumnauva, army hon aga no che kit u ta chu. Seitol lang chu le keiho gam pu talou. Ahi jeng vanga chu mi bol thei loi ti da hangsan loi kihi uva, ahin hesa jan jan a kadel. Achea jong hi, kei section chu amasapen tah a kache kit u chu. Seijang te Lalthianghlim toh keiho chu kamasat uva. Sepai ho chu ana jam pai pai uva ta chu. Achea chu koma chu kaum. Ipi nati u ta, Seitol a chu kaum pai pai uva. Achea chu U Thangcha te ho, U Thanglet te ho, Pausei te ho loi. Ta chea chu kakimuto chu. Chea chu kimuto uva chu volleyball jong Manipur ho le Mizoram ho ta kabeh uva nom nom a na. Kitetna jong kanei uva. Achi chu, chea chu kei hin section command kibol ta. Chea, Lalkholun u ka lamkai dan a um pa hi, imacha jong, areng jong kihet lou chu, chea chu ahipoi. Anun, ikhat na che te, President pa kom, ipi mong mong eipeh u ham, kadong mong mong hite, atia. Kadoh hon, Lieutenant nahi, atia. Acha Lieutenant chu, aseipeh phat uva, aman jong, akikhui pai nunga ho, akhuisa, akibeh pai jeng chu. Akibeh masapen chu le, section commander hi vanga, ache masa loi le a chu, Chungthang toh keini kihon chu. First batch a che masa la che sa che, section commander mu che, che chu hi da. Ale na. Tua chu Manipur lam hung kitol ding le ti chu Manipur langa chu, i gam u i keh len ding u hi Manipur lang jong ipi Crusader, ipi ta, Crusader ti khat jong. Mi ijat na hung kijot u. Hiche na hung kijot u. Hi langa ipi bol dinga na hung dan u ham? Achu gam chon di chu ta kan sei di. Cha dinga hi ba headquarter langa che kahi ta. Keiho jong kacheu, adang ho jong chu, khomin hi kahai ji ta chu, okay. Thil hi kahai nom a, ka battalion ha chu. Keiho che, che, Lungpho kiti, kho khat ma chu, lang mama ko Lungpho ma chu. Acha kan um keiho loi group ma jing chu la che de katiu. Henpu toh Nehkholam toh Lusei ho khat hi chu. Amaho hin sum jong hin ba Manipur a che ni di dan chu sum chu. Chu chu le aneh le Henpu kha appointment, second lieutenant appointment jong jao chu. Hung ba, kakimu toh, ai poi. Keiho jong che di tho tho jing le kilhon nau toh, toh, ai. Keiho tuna kalhun lou o koi, lekha poimo jong ahi, ti va, ale ka, jing le keiho hung tang ta, kache va, ale. Lou ja va hi, aumna va, bua aumna va, ahin um u ta chu, sepai ho, Assam Rifle ho, ahin um ta. Amaho dingdoh va, i loi ho, di ba ho, ta ve le, ahilou phat na, ahin um u le, ajam u le, kasei la hi, alamkaipu Lusei pa chu, amin chu kaga hai ta, Sailo ho chu. Sailo Sam hin, Brigadier Sailo hin, achapa jong chu asei, athi a le nin hetsah diu ahi ti chu. Aja chu, aja chu Lusei pa kap dih phat uva, aneh hin, aneh Chonglu hin ta pom cha, cha pom le ti, aneh, che lekha poimo, che sakau hin, nalhut teitei ding ahi ti chu. Asei jou va ama thi a ta chu. Thi masanga chu seipeh na. Cha chu apom dih ta chu. Apom dih a cha chu seipeh a che sakau la le, ahin kap le. Ajam hon le. Hiti tabang, anoi ta ka um a chu. Acha jam a cha len lha hon le anoi a, adang ku cha chu, Henpu ton chu, aneh de Henpu hi. Acha kitang lut hon a chu, chat le la lum den jing hon a ta. Acha lo la he di. Tui um dan ha tu anoi chu. Kha chu sung chu. Sung noi na. Sung noi chu, sung ta dang ku noi ta. Yan cha, cha, cha. Aga lang dunga chu ahing di hon cha. LM jong tun le hin doi kha ji tho ve ta. Achunga chuti to jing o ta. Chuti to. Acha mo chi do pha na chu lou kun hon. Ahin pui chu, alel hon dan dan chu, mi ajam jam hon a, ahung lhun lhun a hin. Ason loi in kason, ameh loi in kameh u ta chu, aneh le Henpu hin a. Ala sakhao chu um a. U neh chi, hoilah sakhao jong, ipi ham napo u hi kati le. Khe, eiho langa chu loi, kaloi upa pun lekha poimo me, nalhut teitei de eiti e ta, kei jong mi umhel chu kala, kavet chu, sum dimset na chu, sepai bag khat na. Acha chu, chu chu alhut e chu. Ajing langa kache uva headquarter chu kalhun. Battalion namkim kahi tau chu. Acha chu kakikhop uva, Manipur a cultural operation ati uva na. Igam u Manipur a igam u chut diu ahi ti chu. Ami bon ma jong ja, mun tina kijao uva chu. Ajou va nasei banga chu na, bona chu eimin sese chu ahop tina ta chu. Acha kahung uva, mi 200 kahung kitol sa, von ho chu, abona, kei mi 200 di chu eikhuipeh u cha, ate uva na, eikhui sa. Keiho first batch ho, batch ho chun eipuisah chu Manipur a. Cultural operation ti uva, hia chu, Saikul lang na hoi lang hita ta, hita chu kachot u chu. Kahin chot chu igam u chu, hichen mong te, eimi chenna chu, kijih lou vanga chu, eimi na hom se chu, igam u ahi ti chu. Hia chu, mi 200 kahung kitol chu. Keiho lamkai na kahung chu. Hichen gei chu hin tin. Kimo uva lut, ahile, thanop mana che kihilou chu. Keiho chu, abul uma kiche chu, ahilou tamtah um jongle. Tumasang dunga chu, thina jong le kasei chu, ajo jo na langa, Mizo sepai ho, tile einuisat jiu chu. Alunghang in tin, Thangkholet lhan sem niang chu, mi chu jala chu, ahile, U Pausei jong chu, hina chu, ahivang chu, abul abal, ahetlou pi chu, amang chu, U Pausei jong hin. Ahile chu ho chu, abul hi sei le pha chu. Ama, ipi ipi kajih doh, ta nom nom in sei kalunghang chu, kati a kon na phat. Ama hung kum kum le kei nahin kou diu chu kati. Ahung kum lha la kati a. Anom nom hoi hoi sei dia, abul sei lou ahile. Ata japi ni eimu jousen, ex-MA ho, Mizo sepai ho, eiti, nuisan eini. Abul hiti e, nahet nom uva ahile. Hichen geiya hi, inam uva hi, insunga thisan khat hitia, 1960 langa, January tarik 10 langa pat 18 chan kihouto a, pan kila khom ahi. Ithisan u, ucha, thisan khat ihinau lhunkhomna jong chu kagolpa chu Chungthang hung dingin, ata kadin, ama kho hi. Kikaptona, ithisan lhunkhomna, nia panga ama kho hi. Chulai chu Khomjang kikaptona chu ha, hoilai chu. Khomjang chu che ding kon hita chu. Khomjang chu na Manipur a kona che ding kon ahi. Tua chu nahung kile kit le mo ana. Cha hi, kholang Mizoram a jot ding kon hita chu. Hilanga gam jouse achot uva na. Eiho mi la, lang Saikul lang ha, hilang ha achot uva ta ha. Che ding kon uva hi. Khomjang kikapna chung um ahi chu. Khomjang kikapna AC Lal hung um pan ahi chu. Chabu hung um pan. Chi masanga AC Lal kimu lou lai chu. Acha Chungthang jong jao va chu. Acha jong hi, athem lou ti di ha. Naga ho Khomjang ti di ha, Makui ho. Sepai um am ti le, um poi ti vanga chu. Sepai akhosung uva ma chu. Ache uva le, athem lou mai jeng ta kap le, akhut ha keng ama themkhat aheu bep e chu. One pa. Phat na le um kit uva, khovah them them na kap pan hita. Acha eimi khat jong amat u, Haijol ho khat jong kikap lih tha chu. Ale cha chu vai sepai chu ijat tabang. 30 lang hi ve ta thi a chu. Amaho manchah jong chu na kila u. Kila e. Simala la hi nga mat pau jong chu. Le pui va na manchah hoi ko man ta lamsa a pai mang chu le la kit uva. Eiho chu mi kithat ngai lou chu. Ama jong chu apui uva, phatecha lekha jih peh uva. Amu jousen che chana na tha, sepai kem geiya tha dinga sem chu. Khu kitha thon thon a. Cha chu Vaichung, Tujang Vaichung a sepai ma chu. Chi geiya chu atha u. Min asei bon le Molbung in alung adong in Pathen ahou tai ti ta a jo ham le ke lou na ti a jong sei chu. Akikapto nauva ipi ti tam ti le. Mizo ho langa hi mei kigol a chu. Lang ni sa na ho le na. Aja amaho lang lhengset na school in a um hi chu. Eiho lang nop nop a kap jeng, amaho khat lang chu vet uva le. Mei um jeh a chu mu thei lou chu. Amaho nei mu thei lou. Amaho jong sepai hon mu thei lou. Eiho chu mi lang chu nisa na khol hoi tah kimu. Eiho lang pang chu le, mei aki um jeh a chu mu thei lou. Oh. Jeh a chu. Athao. Cha hung jam ho chu. Kaloi ho lah a che di cha hung jam ho chu. Kache suh le Chalvaja va mi thum ham. Mi khat ham meipum chu adang chu vegel net kichoi chu. Hung jam ho chu kakisuhto le. Keiho kajam kit le a kaloi ho toh kisuhto mo a ka um mo chu kati. Kei mi thum kei chu keiho ko chu. Kei toh Dojang toh Tilkholam toh hi va. Kiti chu hena chu chen geiya chu. Eiho hi. Thisan khat ihiuve ta pan kila khom chu. Ale na. Tua hi isei bang chun. Ina tup ho le ilunggel bang tah u chun achaina lang chu ana che jou ta hih jongle na. Tuhin statehood pilhing tah hin. Genthei hahsatna, ijakai jouse a, igabel nau le. Eiho jong hahsat genthei nia, ahum aha, ima jouse a pan hin la hitauvin na. Kipa umin hiche ho jouse chu nangho toh, nana toh ga nau, thisan nalun khom bang uva, kikhen thei ipouve ti. Hiche chu aga hi mai a na. Aga chu chu chu. Ale aga tua chu. Hi, ihoulim chu achaina lang jong hi mai in tin. Tulai a, eiho jong, eiho seh seh ipan u le. Sahlang ti, lhanglang ti, igam u neo behseh a na. Neo a. Tia hi, eiho a dinga ikibulpiu hi mai ta a, hiche hu toh phat tia ipan khomna thei ding uva hi. Tua hi Zo United ti ho jong ahin sei un na. Hiche hin, ichan gei a phatchompi dinga namu a. Phatchom di chu. Ithisan nu lungkhom hi a na. Eiho jong kipe tah a ina pan uva, keiho jong sum lo lou. A Mizoram zalenna ding ti dia mai ta je. Independent chu hi vong le, boncha va ijao di hin. Independent chu ahi jou talou zalen, ahi jou talou vanga chu. A statehood imu jong khu, isopi upa masanga thinglhang bu neo ju ta khu, government ration neo ta chu. Kipa um a um ta. Atui neh jong man thei lou chu la, chu lai chu. Atui neh jong chu, fal lang khat langa lui khu a, akiche a, si tui kine chu le. Achunga kisil, anoi, ati ve kidon a, ti tabang. Tua khu ivet na le sopite khu. Ipi kisei dam. Moi ne lou di kithi de tia chulai a bu chu. Amaho gam chu phola ga koi khom vo tem lou. Chu min avu ja la akoi le unam le lut jeng na. Achu chu ne chu la tahbeh bu jeng ahivang chu. Nam ngailutna chu atu e kita kine chu. Itoh nau hi phachom e tu hin. Eiho hi miphun chil te ahiuvin, ahi jeh vang isopite un eingailut uva tuni chan geiya ikiloikhomna thei Zo United tina. Sia bol kipa um ta. Ahivanga chu, ikhat thil ikilona diu chu ibon uva chu, amahon jong het thou chu, ajo teng le thil eikipeh teng akong chu imuna diu chu Kuki thotho diu chu. Amahon jong het u chu. Amahon jong ta dong ta inam ho jong hin lam eiho lang vel a hi, Mizoram tilou a hi. Khat jong hin kei min, kei hin min phaleng ti chu asei. Ahivanga suhdong suhkeu da dang imacha umlou chu. Amahon jong, Zo le kikhen kha uvin te tia na. Zo United eisempeh uva pha na pha chu. Hitia hi. Nikhat vang le Pathen jal a tuni chan geiya hi Pathen eidinpiu bou chu eihon ima kinei lou va. Akipat a jong chu eihon chembon kinei lou chu le. Pathen eidinpiu va tuni chan geiya. Amaho kisan jong het u chu Meitei hon. Akang ngen in akivon ikap jong le thi thei poi ti tabang na. Pathen khut ijao e ti nai chu na. Pathen panpi bou chu. Eiho hatna hilou pi chu. Pathen jal hi chu. Ale na. Akichaina lam jong hin tin tua hi gam le nam a dinga thingam a gamgi venga panga na. Chule apoimo ijakai jouse alhai le a hitia thingnoi ho hin gam le nam ngailu nam sepai ho hin amaho chule nam lamkai ho hin amaho het dinga le pha dinga nangho milui khat nam sepai khat hina a, nana mu le nana het u. Ipi tilkhouna, kilungkhatna ding lam ham, Pathen hetna ding lam ham, nangin lunggel nadei, nangai, angaichat diu khat hin sei teng o. Kipah me, hiti tabang sei thei a ka um jong chu kakipah e. Sopi u le nao, cha le nao te hin, nabonchauvin, inam diuva pan ilah diu. Amavang Pathen song puma bou ipan diu. Eima dinga ikison vang le, ima ihilou diu ahi. Genthei leng vaiya, ahilou le sun le jan a, ahilou le gamgi a pang chane, chate naote. Nangho kisong hih beh un Pathen songin. Napan diu katem nom in ahi. Chukit le inam sepai ho hin nabonchauvin Pathen hepumin gal isat diu ahi. Keiho umchan gasei leng, independent vang imu jou tapouvin. Ahivangin state imu uve Mizoram a jong eiho gam mama ahi. Amaho agam ga neh jong chu isopin neh bol a. Tukal loi khat in, iti eiho genthei ithoh uva amahon aneh u ham ti. Amaho neh chu eiho neh ahi. Hia thangset lou ding. Tu chunga chu koi ham. Thisan khat ihinau tuni chan geiya eidinpi koi ham. Mizoram te hin. Pu Zoramthang jong khu thingnoiya hoitah a meipum choiya me. Tu le tua Chief Minister le hin. Achuti Deputy Chief Minister pa ho manchah choiya. Amani khu bou hi adam nalai chu. Hijeh in kipa umin amahon jong. Sopi u nanao ahina, amahon jong asumil pon. Tuni chan geiyin. Igentheina jouse va eidinpin hijeh in nam mite ho jouse lungset tah in. Inam mite hon eikithopina nasuhmil lou diu ahi. Thisan khat ilon khom, insung khat ihinau tuni chan geiya um ahi ti hi nasuhmil lou diu ahi. Hijeh in Pathen songa na itoh diu ahi. Pathen apan lou le eihon ima ijo lou diu ahi. Tuhin igalmite uvin noise tah in eibol jeng jongle tuni chan geiya eidinpi uva. Amahon jong Pathen apanpi uve ti ahet hin, eihon jong Pathen isuhmil lou diu ahi. Gollhang ho ahilou gamgi a henlang muntina inam diuva pang jouse Pathen hepuma ipan diuvin katemun ahi. Jong phunga jong kiboi talou diu ahi. Tua isopite uvin ihinkhom theina ding pentah a United atiuva, Zo United ati, phatecha ipom le che. Ahivang ajona chu abom a chun lut nante, thil dang isei louhel diu ahi. Hia cha hi phatecha gal isat diu chu katem nom un ahi. Tunin lhasam pum hijeng jongleng, kum 78 channa a hiti tabang inam thusei thei a, Pathen in damna mantam eipeh kakipah e, tunin nam mite ho jousen Pathen hepumin natong ute ti chu katepnau ahi. Kipa me. Angai ho jouse Pathen in, Pathen in amu tauhen o.